domini et equi. Iulius et Cornelius sunt domini Romani. Iulius est dominus pecuniosus, qui magnam villam habet et magnam familiam. Il est multos servos. Etiam decem equos formosos habet Iulius. Cornelius non tam pecuniosus est quam Iulius, ist ecem tantum servos habet, et unum equum album. Cornelius equum sum amat. Iulius imperat duc ecum ante ostium sure. Ex decem equis Iuli surus sumit illum nigrum, quem dominus ante alios amat eum, que ante ostium ducit. Iam dominus in eque est. Iulius eque vehitur tusculum ad amicum sum Cornelium. Iulius ante ostium Cornelii consistit et amicum sum, qui exit salutat. Salve, amice! sume equum tuum et veni in silvam. Amici du opidum relinquunt, et per vallem ad silvam eunt. Equi laeti per campum currunt. Oves quae errant in campo, equos timent et ad pastores sos accurrunt. Canes pastorum latrant. Iam equi fesse ante rivum consistunt dum equae aquam bibunt erivo domini caelum aspiciunt nulla nubes videturs sol lucet in caelo sine nubibus itaque iulius et cornelius umbram petunt campum relinquunt et in silvam intrant iam in umbra sunt sub arboribus Equi iam non currunt, sed inter arbo arbores ambulant. Hic equus corneli consistit et hinnit. Hihihi. Hi. Equus termant se aspicit et nasum ponit ad terram. Iulius ecum sum vertit et interrogot. Cur equus tuus consistit? Cornelius, que vestigia vidit en terra? Iulius, quae vestigia? Cornelius, qui iam in terra est ante equum, vestigia quaerit et lupiv vestigia reperit. Vestigia digito monstrat. Ecce vestigia lupi. Non procul abest lupus ipse. Lupus autem procul in monte ullulat. Hu hu hu. Equus Cornelii, qui lupum audit, rursus hint. Hi hi hi. Equus Iulii lupum non audit, neque hinnet. Cornelius. Equus meos lupum timet. Cornelius equum sum tenet. Iulius. Meus equus non timet lupum. Cornelius, neque lupus equum tum timet. Cornelius, cui prope vestigia lupi etiam alia vestigia reperit. Quid hoc est, non solum lupi, sed etiam ovis vestigia hic sunt. Iulius, quid aget ovis in silva cum lupo? Num lupum amat ovis? Cornelius, non lupum ovis, sed lupus ovum amat Atque amicum suum est